Sa pasap apan nagserbi, iso ti madama nga ipatpatungpal iti liderato ni Mayor Mike Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Iti karita gundaway mga ka-JCQ ket inteman ipadanon no anya dagiti naaramidan na iti administrasyon na kadwana dagiti pada ng opisyales iti agdama iti ili ti San Nicolas. Ngaray iti mga ka-JCQ ket mabalin nga mangitunda iti napinpintas apan nagbiag dagiti taga San Nicolas intay man buyaan deti adamag mga kaibigan. Ti kinariget ni Mayor Mike Hernando nga agserbi karigiti kalugaran na iti San Nicolas ket impasnek na iti nagtrabaho at tinagbalin a bunga ket ti panakagunod ti administrasyon na dagiti agkakangato a pamadayaw manipod iti Department of Interior and Local Government. Adaytoy ti mangipaneknek anapintas ti liderato na ken panakaipataray ti pagkabanan ti gobyerno ti San Nicolas. Dagiti sumaganad nga intay ipadanon ket dagitoy ti mangipaneknek tinapintas apa nagtrabaho the Mayor Mike Hernando, Vice Mayor Napoleon Hernando, ken dagiti miyembro ti konseho iti San Nicolas, Ilocos Norte. Na-awardan ti San Nicolas ti Seal of Good Local Governance iti tawen 2024. Nagunod na pa iti Good Financial Housekeeping Passer iti tawen 2024. Cleanest and Greenest LGU iti probinsya nga Ilocos Norte, back-to-back champion. Model LGU in Environmental Protection, Regional Award. Seal of Child-Friendly Local Governance. Model LGU in Implementing for Peace. First runner-up, Regional Literacy Award. Fourth placer, Regional Subaybayani Awards editawen 2024. Gapot ti kalikagom na asapasap a panagserbi ket amin a pamilya ket maipaayan ti relief goods no dumteng ti kalamidad kas kuma ti bagyo. Amin a tricycle ken jeepney drivers ket makaawat ti gas allowance. Gapot ti kalikagom na masimpa dagiti ari-arian ti San Nicolas ket ni implementar ti rehabilitation of RHU building and new laboratory equipment. Itimet edukasyon ket nanayunan pay ti Damili Scholarship Program at dapay Read and Lead Program ken Damili Literacy Center. Itimet agrikultura ket na-develop pay ti sitwasyon dagiti agtaltalon ken nagunod ti highest rice yield per hectare in the province. Naipaipay dagiti agricultural inputs na agbalor dagitoy ti 7.6 milyon. Agricultural machineries na agbalor met ti 11 milyon. Distribution of tilapia fingerlings. Topographic survey of the proposed Barikir Small Impounding Project. Small Scale Irrigation Project. Itimet biyang ti infra ket ditoy analukatan dagiti farm to market roads karigiti na dumaduma a barbarangay iti San Nicolas. Iti agtultuloy a liderato ni Mayor Mike Hernando kadwa na dagiti adday ti pagpandayon linteg iti San Nicolas ket ad-adun tupay dagiti maiburay a pagsayaatan ti sapasap nga umili iti San Nicolas, Ilocos Norte. Para ti JCQ News Online, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.